Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. Mizan kha kan Wi-Fi signal a hloh bembem ruangah Simlam thuthang khal zan ih rep hnu lawngah ka post thei ih, tuizing thuthang ding khal lak le ṭuan theih loin internet a siat ruangah si tuizing kan than ngah lo. In rak theihthiam sak hram dingah kan run lo ngen. Tuini 2025 March ni 26 tlawngkai ni thum zan ahcun India ramri ih raltlan pawl sivai tuamhlawmnak an nei. Ngaphe peng ih SAC pawl in drone ih bom an thlak ruangah Chinmi pakhat a thi, pakhat in hriam a ngah. KNU headquarters kiang ih SAC camp cu KNU in an la fel. Shuibu Yi U Zin do awknak ah SAC ralkap le Pyusawṭhi panga an thi. Naungchu, Shui Iya, Tengpin le Viewpoint SAC in an la sal tiah an rel timi le thuthang khaikhawm. Cun March ni 25 ni SAC zualko boat, zuk thuthang, Russia le Ukraine tipi dum parih kahcolh relremnak an nei thei, ramsung sui ret a kai nasa ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. India ramri ih raltlan pawl sivai tuamhlawmnak an nei. India Myanmar ramri ah Indigenous Family Tamu le CDM sibawi le nurse pawl ṭangkhawm in March ni 25 ni ah raltlan pawl sivai tuamhlawmnak le harhdamnak lam thusimnak an va nei, tiah Zalen Media in a tarlang. India ramri khua pahnih ih beu Myanmar raltlan pawl cu sungdok hri le natnak dangdang an tuar rero ruangah IFT le CDM sibawi nurse pawl in tuvekin an hmun rori ah va pan in an tuamhlawm, tiah IFT cun an rel. Kan pawlkom le CDM sibawi pakhat, nurse pathum pawl sawm aw in an hmun ah kan va pan. Raltlan mi 200 hrawng kan tuamhlawm man. Tualsung ih raltlan committee thaw khal in tui ram buai lai ih an harsatnak tonmi tete ruahrel khawmnak kan nei. IFT cun tu hi kan hmalak voikhatnak a si ih hmailam hrang khalah timtuahnak kan nei. Raltlan pawl hi mah le mah an rak bawm aw ton cu si ko. Kannih khal in hmailam ah theitawk suahpit kan beisei, tiah IFT ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Tui an va fehnak khua pahnih ah hin raltlan innsang 250 hrawng an beu ih India ramsung feh pawh awknak a harsat ruangah le Tamu lam ih kah awknak boruak a sosan lai ruangah an hrangah sivai ngahnak ding a ol lo nasa. Sungdok hri a lennak hi zarhkhat a luan zo. Sivai leinak a ol lo. Hrekkhat tla cu an sung kurun in an sung a dok. Nauhak pawl an luar cuang. Tikhur a um lo tikah tiva ti kan in, rawl suannak khalah kan hmang ih daibual le hnipuan sopnak khalah kan hmang kop thluh. Ṭhal a si tikah tiva a kang sinsin ih tidai an thiang nawn lo. Takthak hri khal a leng, tiah raltlan nupinu pakhat in a rel. Sagaing ramṭhen Tamu District, Tamu peng sungah hin 2021 ralkap ih thuneihnak an lak hnu tualsung kah awknak a suah leuhleuh ruangah mai inn le lo tlansan ih raltlan mipi hi mi 30,000 an luan ih bomnak an ṭulsam zet, tiah thei a si. Ngaphe peng ih SAC in drone ih bom an thlak ruangah Chinmi pakhat a thi, pakhat in hriam a ngah. Magui ramṭhen Ngaphe peng sung ih Lai khua cu SAC in drone in bom an va thlak ih raltlan Chin mipa pakhat thi in midang pakhat khal a ban ah hriam a ngah, tiah tualsungmi pawl hnen in thei a si. Mizan sun March ni 25 sun nazi 12 le khuai hrawng ah khan SAC ih Natyikan Strategy Hill ihsi an thlahmi drone in kah awk tonnak zianghman a suah lonak hmun Lai khua ah bom pasarih hnak ih mal lo a va thlak. Khuasung ihsi Lai khua ih ralratlan mi pakhat cu a hmun ah a thi. Cun Lai khuami pakhat khal a ban khat lam a kiak. Kan khua ah kah awknak zianghman a um lo nain drone in bom in ra thlak, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Tui a thitu hi Pabe khua ihsin Lai khua ih ralratlan U Shui Teng kum 40 mi a si ih a ban ih hriamhma ngahtu hi Lai khuami U Mai Kham kum 50 mi a si. Lai khua hi SAC ih Natyikan Hills naivai ih um a si ih Chinmi umnak inn zaluan khua a si. Mizan sun thotho ah khan ziang kah awknak hman um riai loin Natyikan Strategy Hill kiangkap cu SAC jet fighter in bom an ra thlak, tiah theih a si fawn. KNU headquarters kiang ih SAC camp cu KNU in an la fel. Myanmar Thai ramri Karen National Union, KNU headquarters kiang ih umhmun khuar SAC ih Khaledi camp cu KNU le an ṭanpi pawl in mizan March ni 25 sim lamah a bu in an luak fel thei, tiah Karen thuthang hram le Thai thuthang pawl hnen ihsin theih a si. March ni 22 ni ihsin KNU Brigade 7 Battalion 22 ih hohanak in Kale D camp cu an va kap ih ni linak simlam nazi 4 hrawngah an la fel thei. Kale D camp hi Thai Myanmar ramri ihsi KM 3 hrawng hlatnak ih um a si ih Thailand lam khal in kilhimnak rak ṭhan in camp lak lai cu an rak cuan ringring. KNU le an ṭanpi pawl in camp an lak zik cuahco ihsin SAC in Yak 130, MiG 29 tivek raldo vanzam pawl hmangin bom an thlak hleiah raldo helicopter thawn an rak kah bawm rero. Jet fighter pahnih in pound 500 ih ritmi bom pali, Y-12 vanzam in bom 36 a ra thlak. Cucingin KNU in camp cu an laksak thei thotho. SAC vanzam thawi kah bomnak cu a sawt pawt lo ih SAC ralkap pawl cu bop dom in an tlansia tiah Thai media pawl khal in an rak ngan. Kale D camp laknak ih SAC ralkap tlansia pawl hi Thailand ram ih an tlan luh le luh lo theih hliah a si hrih lo. Tuihni ah Kale D camp an thenfainak ah an lonmi ralthuam le thilri pawl KNU in an run pholang. Cu pawl cu SAC ralkap ruak pahnih, .5 meithalpi zun khat, .5 dawng tluan hnih, 60 MM pukpi sau zun khat, 60 MM pukpi tawi pawl zun khat, RPG 7 zun khat, MA2 meithal zun thum, jammer pakhat, meikhawl tum pakhat, meikhawlte pakhat, bom hawlnak khawl pakhat, 60 MM mu 27, 81 MM mu pahnih, 40 MM mu 32, RPG 7 mu 14, bom 83, 7.56 ziandawng 8000, 7.62 ziandawng 20000, lukhuh pariat, solar pali, bike panga ti pawl an va sar a si. KNU headquarters kiangah hin SAC ih Kale D camp si lo ah Me Tawo camp le Shan Yuatit strategy hmun pawl khal an um. Hi KNU Brigade 7 ram sung thotho ah hin kan dung March ni 14 ni khalah khan SAC ih point 124 Palutu camp khal KNU le an ṭanpi pawl in an rak la dah zo. Hi ṭum an kah awknak ah tualsungmi 500 hrawng le SAC ralkap hrekkhat khal Taungyin vapi kan in Thailand ram ah an tlan lut a si. 2024 December ni 16 ni ih KNLA in Mane Palaw an lak hnu Thailand ramri tluan ih SAC camp dang pawl khal kap in an la peh vivo. Kale D camp hi Kawl ralkap in Thai Myanmar ramri kilkhawinak hrang tiin 1989 September ni 22 ni ih an rak dinmi a si. Shwebu Yi U Zin do awknak ah SAC ralkap le Pyusawhti panga an thi. Sagaing ramṭhen Shwebu peng Shwebu Yi U Zin tluan ah kah awknak a suak ih SAC ralkap le Pyusawhti panga hnak ih mal lo an thih thu Shwebu peng Pakapha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Mizan zing nazi 9 le minit 20 ihsin sun nazi 12 le minit 35 tiang Shwebu Yi U Zin tluan ih tlor hmuan le Usit thlanmual ih um SAC le Pyusawhti rual cu mipi ralkap in drone le pukpi thawn an kap ciamco. Cun Usit thlanmual ihsi ra tlansuak pawl khal an rak kap ih SAC lam panga hnak ih mal lo an thih hleiah ralthuam thilri khal lon ngahmi an neih thei tiah thei a si. Hi SAC ralkap le Pyusawhti pawl hi Payan, Khuntaungci, Zikungli le Ziphiukung khua pawl ihsi ra an si ih mipi ralkap ih an rak kah ruangah SAC lam ralkap thazaang silhkhahtu ding mawtaw pahnih in Migun khua ah an ra thleng. Cun khalai ah Lizahnit, Kangyana, Shuibu Kando ti pawl ih SAC pawl khal in pukpi thawn an run kah bawm rero fawn. Tuiṭum hi Shuibu peng Pakapha ṭuanvo neitu ih kaihhruainak in Shuibu peng Pakapha PDO, Shuibu peng Pakapha Federal Tech Shuibu Drone, Taihne 5 Pakapha, Taihne 1 Pakapha le Taihne 2 Pakapha ti pawl ṭangkhawm ih operation va tuah an si ih mipi ralkap lam cu thi le hriamtuar um lo tein hlawhtling zetin an sipsal thei. Naungchu khuapi kiang ih Shui Iya Tengpin le Viewpoint SAC in an la sal thei tiah an rel. Shan ram saklam Naungchu peng ih Ta'ang National Liberation Army, TNLA, Shui Iya Tengpin le Viewpoint Outpost Camp cu SAC in an lak sal thu SAC thuthang thehdarnak Telegram channel ah video la zuk pawl thawn an tarlang. March ni 25 ni ah Operation Kawlam Theko in an ra nor sal ih pukpi le drone thawn nikhat ah bom 100 tlun an thlak hleiah Turkhu bom khal an hmang tiin ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Naungchu peng Ṭawngkham khua ah hin SAC Pukpi Battalion 354nak, 206nak, 406nak ti pawl an um ih Naungchu khuapi laksal tumin operation an run tuah. An tumtah bikmi si ih lang cu Naungchu Ṭawngkham zinpi tluan control thei a si ih, tu ih Shui Iya Tengpin le Viewpoint Outpost Camp an la ngai a si ahcun Naungchu khuapi thawi peng 10 hlatnak ah an ra thleng zo tinak a si ding. Naungchu khuapi hi kum 2024 July ni 10 ni nikum ah khan TNLA le an ṭanpi pawl in an lakmi a si. Tui caan ahcun thuthang khaikhawm a lak tawi in kan run than ding. SAC thawn thurel tlangnak kan nei lo tiah KIA in thu an suah. KIO, KIA le SAC cu tong aw khawm in thurel tlangnak an nei timi thuthang cu thudik lo a si tiah KIO, KIA Information Department ih ṭuanvo neitu Colonel Naw Bu cun a rel. SAC lam cun March ni 23 ni ah khan China ram Kunming khuapi ah tong aw vekin social media ah thu an rak thehdarh. Kachin ram thukhel lam zingzoitu U Zaw San cun tunai ah KIA le SAC an tong aw lo. April thla thar lamah tong aw dingin an timtuah rero lai ti fang a si, a ti. Pongnachun peng vanzam ih bom thlak ruangah raltlan pawl a tuahmawh. Rakhine ram Pongnachun peng Aungphyupin khua cu mizan sim lamah SAC cun vanzam thawn bom a thlak ih raltlan pawl a tuahmawh nasa tiah thei a si. March ni 22 ni khalah khan Pongnachun peng Cawzan khua le Pauktaw peng Tekhung khua pawl cu SAC ralkap pawl in vanzam thawn bom an rak thlak dah. Sittui khuapi laknak dingah hin AA in thapi thawh in beihpi an thlak ruangah Sittui khuapi kiang ih hmun tam zet cu SAC ralkap pawl in pukpi, drone le jet fighter thawn an kap ciamco tiah thei a si. Nathuci peng ih SAC in vanzam in bom an thlak ruangah mi pathum an thi. Mandalay ramṭhen Nathuci peng ih Manle khua cu SAC ralkap pawl in jet fighter thawn bom an va thlak ih sungkaw pakhat ihsin mi pathum rori an thi tiah Nathuci peng ih dothlengtu pawl kom ralkap pakhat cun a rel. Nunau kum kawmi telin an sungkua member pathum an thi. An mithmai khal zoh ṭha a si nawn lo. A rapthlak ngaingai, an inn khal a siatdarh neknek ṭheh, tiah ralkap pakhat cun a rel. March ni 25 ni simlam kau khalah khan Nathuci peng ih Shuimu Thaw khua ih phungki tlawng khal vanzam in bom a va thlak ih a siatbal ṭheh, tiah thei a si. Pye Phun Sang tlawng kiang ih kah awknak ah Dahkah sahhmu ih PSO Major pakhat a thi. Bagu ramṭhen Pye ah mizan zing ah khan kah awknak a suak ih Dahkah sahhmu ih Personal Security Officer Major pakhat cu a thi, tiah a hmun ih umtu pakhat in a rel. Pye Phun Sang tlawng kiang Ungtaw zin ah kah awknak a suak. Ungtaw zin ih inn pakhat ah PDF pawl an um timi thuthang thei in SAC ralkap tampi an ra ih an kap aw ciamco. Dahkah sahhmu ih Personal Security Officer Major pakhat cu an kap that. Kah awknak kiangkap ih mino 10 hrawng cu SAC ralkap pawl in an kai ih tu tiang an dinhmun theih a si hrih lo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Hnangkha khua ih CDM sibawi sungkuate thihnak tuarpi in zin zawhnak an nei. Magui ramṭhen Gangaw peng ih Hnangkha khua cu March ni 22 ni ah khan SAC ralkap vanzam in bom a va thlak ih CDM sibawi le a sungkua pawl an sungkurun in an thi. Cuih thil cangmi parih riahsiatnak langternak le tuarpinak ah tiin Sagaing ramṭhen Kali mipi dothlengtu hruaitu committee cun mipi zin zawh an phuahlau ti a si. SAC uknak dokalh ruangih thah a tuartu pawl, midang nunnak run le hum duh ruangih mai nunnak hlantu pawl ih ralṭhatnak, lungput hngetkhoh le an tuah ṭuanmi ziangkim parah Kali mipi dothlengtu hruaitu committee cun thinlung taktein upatnak an pek thu khal an tarlang. Cun Hnankha khua ih clinic cu do awknak um riai loin SAC vanzam in bom a rak thlak dah fawn. Kut hnaṭuan pawl ih covo nan nek rawk ti ih hektu mi pariat in hro an tong. Yangon ramṭhen Shuipita veng ih China company pakhat tipuan ṭhitnak factory ih hnaṭuan mi pariat cun hnaṭuantu ih covo an palzut sak tiin company ih fehphung an duh lo thu heknak an thehlut ruangah an pariat in an kaihter ih ralkap lut ding cazin ah kan lo ret ding ti ih an hro thu zatlang pawlkom pakhat a simi STUM cun an rel. Hi buainak a suahnak cetzung hi Shuipita veng Wataya Industrial Zone ih Myanmar Shinlung tipuan ṭhitnak factory a si. Company hnaṭuantu covo in palzut sak ti ih an report ruangah Tuithla March ni 24 zan nazi 10 le khuai hrawngah khan Wataya veng lal ho in Hlawka sakhan palik pawl in an rung kai ih ralkap ṭuan ding cazin ah kan lo thun ding tiah an hro. Cuih hro tongtu mi pariat cu tu ahcun ningṭih thlaphang in anmai khualam ah an tlung hlo thluh zo tiah thutheitu pakhat in a rel. Tuih caan ahcun March ni 25 ni SAC zualko bawt kan run than ding. 2025 March ni 25 ni ih SAC ralkap thi le hlo zat. Tanintari ramṭhen Yiphiu peng ah mi 20, Magui ramṭhen Pakukhu khuapi ah mi 14, Bagu ramṭhen Chauhtaka khuapi ah mi 12, Bagu ramṭhen Nattalin peng ah SAC ralkap paruk an thi, Bagu ramṭhen Pi khuapi ah pakhat, Mandalay ramṭhen Minchian peng ah pahnih, cutin an zaten mi 55 an si. Cun Magui ramṭhen Yizaju peng ah dothlengtu mipi ralkap lam mi pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan fawn. Tuini 2025 March ni 25 ni hin thahrum hmang ih SAC in thuneihnak an laknak hi ni 1515 a kim a si. Thuneihnak ngaina tuk le tohkham haheuh tuk pawl mi hrekkhat ruangah ram pum ih mipi pawl cu mai inn le lo hman ih um thiam lo le mai khua le ram khalah thin hnangam te ih um thiam loin thlaphang le curdup ih kan umnak ni 1515 a kim cuarco a si hi. Zuk thuthang pakhat ten kan run hlawm aw bet ding. Falam khuapi laknak ih operation kaihruaitu CNO CNDF ih Defence Secretary ṭuan rero laitu Mai Olivia Yinhua Thawng Luai in a social media hitin a tarlang a si. Falam khuapi laknak ih nunnak thaptu nuralṭha paralṭha pawl an thazaang a um theinak ding ih kan rak thawhmi asilole kan rak hlumi tiin Lairawn lam ihsin arsa dan pauh an run kuatmi a run tarlang a si. Falam khuapi thawi peng tam zet a hlatnak hmun ihsi tuvek ih suncaw run funtu ih lungput le a tak ih a tuahsuahnak pawl zoh hin lunglamlam a zur ih SAC pawl cun an vanzam pawl le an ralthuam an rinsan. Kannih ve thung cun a nung Pathian le mipi thazaang hi kan rinsanmi le kan cahnak a si ruangah a rei hlanah Pathian in nehnak in pe tengteng ding a si ti hi zumhnget kei uh. Leitlun thuthang in kan run peh ding. Russia le Ukraine tipi dum parih kahcolh relremnak an nei thei. US ram ih tontuahnak zarah Russia le Ukraine ram hnih cu tipi thuanthum parih kah awknak cawl dingin lungkim tlannak an neih thei thu thei a si. Saudi Arabia ram ih Riyadh khuapi ah US ram palai pawl in Ukraine le Russia ram palai pawl a hranpa veve in tonawknak a neihpi ti relkhawmnak an neih hnu ni rei lo te ah ram hnih karlak tipi dum parih tiralkap kah awknak cawl dingah lungkim tlannak an nei thei ih tipi parih lawng sumdawnnak hrangah hmakhua a ong zik nasa. US cun tuiṭum relkhawmnak ih teltu pawl hin khuarei hrang remdaihnak hngetkhoh dinso vivo thei dingin an zuam tlang nasa tiah tui an lungkim tlangnak thu an tlangthan zawngah a rel tel. Russia le Ukraine hin a hlan ih lungkim tlannak an rak neih dahmi nimthlatha suahnak innpi pawl kah awksak lo ding timi an thutiam cu hngetkhoh sinsin ih kilkhawi dingah an cohlan veve thu The White House in an thusuah sungah cun an tarlang. Lungkim tlannak an nei thei kan ti tak nain Russia cun an ram parih sumtuahnak lam ih hremnak sanction pawl lak ihsin ei in le dawm ih sumdawnnak hi an thlah zalen sal lawngah hi tipi parih rualremnak thu hi a nung thok fang ding tiah a rel daih. Ukraine President Zelensky ve thung cun tipi thuanthum parih kah awknak a reh lawngah lamzin dik zawhnak ding hrangih kekar khat tiah ka pom thei ding a ti. Hi kan lungkim tlannak hi a sawt pawt ngai pei maw ti rak rel fukfi ding cu a tuan deuh lai ih, sinain a dikmi relkhawmnak, a dikmi thutluknak, a dikmi kekarnak cu a um thok rero a si tiah Zelensky cun a rel bet. Ukraine hin khuarei a daihmi rualremnak hnget lam a pan duh lo ti cun in puh thei nawn lo kei cu tiah Zelensky cun a rel tel fawn. Hiti a ṭongsuah ngelcelnak san ding ih lang cu US President Donald Trump in Zelensky hin rualremnak hrang lungkim tlangnak din a duh lo, amah hi dawnkhamtu a si tiah a rak puh dah. Cun Donald Trump acozah hin an thusuah pakhat ah hmuanthlai le dawm ti pawl leitlun market thawi dawr sal thei dingin Russia a bawm ding thu an tarlang. A netabik ah sumtuahnak lam thuthang pakhat, ramsung sui ret a kai nasa. Dubai ihsin ramsung sui ret a kai nasa ih tikal khat ah ting 70 kiangkap a ban vauhvau. Sechauh Peyi hi an leinak lamah ting 69 le thawng 20 in an lei ih an zuarnak lamah ting 68 le thawng 50 in an zuar suak a si. March thla zarh hnihnak ihsin leitlun sui ret cu ounce khat ah 3000 tlunah a kai ih culai ah ramsung sui ret kha ṭikal khat ah ting 65 fang a si. Tuah cun ting 70 a hnim vohvo a si hi. Ramsung buai le Myanmar ramkhel thu thawn a pehpar aw lem lo. Leitlun sui ret ruangah a si sawn ih zuar le lei sual lo ding ih ralrin a ṭul zet ding. Mizan tiang ih leitlun sui ret a kharnak ah ounce khat ah US dollar in 3016 a si ih malte cu a tla hret hri tiin a rel theih. Asinain ka rel zo vek khan keimah ih zumdan ahcun a kai lam pan rero laimi lamzinpi cu a zawh a si. Tuisim lam kan thuthan ding cu hi hmuah in kan cawl hrih ding ih a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah Pathian zarih damte ih kan um asile thuthang thar hlam dang thawn tonawk kan zuam pei. Nan zaten ihhmuh thaw mangṭha cio uh law.